Bebe ngasibini ezindabeni nibulise kwembukela lapha ekhaya ngaphambi kosuku olukhulu kalokhu usuku lweKhisimbuzi jonke ebukela kalokhu imozulu yethu ngokuhla namhlanje kunjalo kalokhu nangemini yangosikhala ngojonga ngokubanzi ke futhi ingqalo yemvula nomoya ngokuhlwa nje khona ukusibeka loqhatha kakhulu nje phansi wonke nje umbindi welomzantsi Afrika ngamandla wona udzinze phaya eFree State amathuba evula phaya ngo60% kumandla leSuthu eBethlehem naphaya kwincamya lonke nje lapho kwakhona phaya eMpuma Koloni kale khona indudumo ezingamandla kakhulu phaya koPort St John's eMthatha amandla asemodini naphaya kumazantsi asePietermaritzburg KwaZulu Natal Richards Bay nalo lonke nje futhi kwakhona elaphondo laphaya eMpumalanga qhubekele meko nangomseke bokuchisa impela kodwa phaya kumazantsi aseUppington lesantya somoya siqhubeke futhi ke sibhudla ngokumandla phaya ekuhambeni kosuku langomsasa bekele futhi phaya eFree State kanti lumkele lamsinga ubanda iphapha phakathi kweBhayi neMonti ngomso ekuhambeni kosuku kodwa ngamaqondo wethu bushushu aphansi ngamandla futhi ngokuhloka namhlanje phaka Springbok ngo12 Alexandra Bay kwakhona kuntshona yelizwe kusenguye kwakhona la 15 usemnandi Fredendal futhi kwakhona le15 kodwa bebubanda phaya eCalvinia ngesithoba Sutherland ku7 kodwa eKapa lodumo ngu11 kanti Worcester ibe15 kanti ubuphaya eGeorge neziphaluka ngu14 kanti eBeaufort West 15 ubuphaya eKaladoko naseGrafu kwakhona nguyela 13 ngomsemva kwenitshisa impela phaka Uppington neziphaluka ngenqatsini ka34 kanti phaya ke koMafike ngu34 futhi Kimberley kwakhona isenguyela 34 kokugqibela phaya eKaladoko ibe ngu36 ngenxa yexesha lemyoli